Дела хьахош, оцу чу яьлла йолуш йолу дохк, тахана санна, Европа чохь суна гина а яц и дохк. И тайпа дохк суна гина яц цкъа а. Со кхуза хьавеанчохь, 9 шеран чохь чӀогӀа дохк яра иза. Анд болх бара иза. И яьлла йолуш йолу дохк, оцу чуьра ара а йолий, стигалахь йолчу мархах дӀа а кхетий, малайкаш и малх лолле, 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 дин дачу махка дӀа а йоьдий, цига догӀу а делха дой. Цига хьал дой хьуна буц йолий, и буц яа дой хьуна хьайбанаш а доьлхий, бежний, эмкал, кхин ерг. Цаьргара хьаяьлла йолуш йолу шура а, кӀалд а, даьтта а, налха а, и юий, церан жижиг а дуий, Дела цхьаъ вой, пайхамар бакъ вой, дин дачу махкахь дин гучудоккхуш болх хӀара бен дуьнен чу беана бац аьлла цо. Вайна тӀера хьадаьлла долчу, оцу хьацара хьадаьлла долу, оцу дахкаро беш берг и болх бу аьлла кхаъ баьккхина вахана лелаш ву. АлхьамдулиллахӀ. Далла хастам бу. Иштта болх бу-кх. Оцу чохь тахана яьллера и закон, бӀаьргех хи даьлла суна. Устаз дийцинарг хӀара ду-кх аьлла. Иштта дуьненах динчу иман диллина, марокканцаш болуш баьхкина, туркой болуш баьхкина бохуш, вайна цхьа хӀуманаш хеза. Хьан бӀаьрга дайначу Къуръан ца баьхкина забарна. Оцу хьажийн балха цхьа хьийзош бу-кх. Иштта болх бу.